Ya. Ay, no mames, güey. O sea, ¿a dónde me trajiste, güey? A esta pinche casa, güey. Oh my god. Tiene mucho pinche polvo everywhere. No mames, hijo, pues tan siquiera, fíjate, esta casa es mía, no de tu jefe, tú. No mames, güey. No me hables así, güey. O sea, mi papi me regaló una casa super ultra mega nice, güey. Allá en Las Palmas. Chales, hijo, ni siquiera los polvos hay casas, vato. ¿Cómo madres no? Los cocos, Ay, no mames, güey. Es una pinche colonia de Las Palmas, güey. O sea, otro pinche pedo. ¿No has oído esa canción del Coco, no, vato? Ah, no me das tus mamadas de coco, no. Que yo no, porque yo no hago. ¡Ah! No llores, cabrón. La cagas, vato, ya estás llorando por cualquier cosita. O sea, güey, me puso hablando en ese pinche tono, no mames, en ese tono, güey. Habla de tu pinche desmadre, güey. O sea, güey, compraste un bosque y piérdete. Chales, hijo, ya déjala ahí, vato. No mames, güey, ya, güey. Para tu desmadre, cuando agarro un pinche Mustang verde y me voy quemando llanta. Y si me ve el pinche policía, me vale cero, güey. Es un pinche cero a la izquierda, o sea, whatever, güey. ¿Sabes qué? Yo me gusta el para trabajar, vato. Mi informe lo presta, acá quiero. Ah, no mames, o sea, has de tener un pinche Mustang de esos verdes, güey, cualquiera que venden ahí en la pinche Walmart. ya.